Pecinta kucing di Palembang yang ingin mudik lebaran kini memilih menitipkan hewan kesayangannya ke tempat penitipan hewan. Salah satu lokasi yang diminati pemudik adalah hotel kucing yang ada di pusat perbelanjaan Jalan R. Sukamto, Palembang. Yovani Yusiana misalnya, Dara Palembang ini mendatangi hotel kucing untuk check-in selama 1 minggu. Kucing sayangannya ini pun langsung diperiksa oleh petugas hotel kucing untuk memastikan kucing sehat saat diterima. Yovani pun diajak melihat saat kucingnya dilakukan grooming dasar agar lebih segar. Setelah grooming, kucing pun perlu diberikan waktu istirahat di lantai 2. Terdapat 36 kamar hotel yang siap menampung kucing para pemudik ini. Di dalam kamar terdapat penerangan memadai, tempat tidur dan juga sofa. Setelah istirahat, kucing pun diajak ke taman bermain agar kucing tidak stres dan mampu menikmati fasilitas yang ada. Kebetulan kami mau mudik pulang kampung. Jadi mau nitipin kucing di sini. Ini fasilitasnya juga kelihatannya kayaknya bagus. Jadi kita percaya mau nitip di sini, udah lihat-lihat juga tadi. Ini kita tersedia 36 kamar. Dan jangan takut untuk yang punya kucing lebih dari 1. Itu kamar kita lumayan besar dan cukup untuk sampai pada 3 sampai 5 kucing. Untuk 1 hari penitipan itu 70.000 dan dikenakan biaya lagi untuk grooming dasar itu 25.000. Nah, jika Anda pemudik yang bingung lokasi penitipan kucing kesayangan, mungkin hotel kucing ini bisa menjadi pilihan Anda. Dari Palembang, Bambang Irawan melaporkan.